ta bai muchanan? Mi nomber ta Janine Bakhuis i awe mi ta bai lesa e buki Un sorpresa pa Shimpi. Lian de Kat a skirbi e buki aki i e ilustrashon ta di Maarten Wolterink. Un sorpresa pa Shimpi. Muchanan boso sa ki ta un sorpresa? Aha! Un sorpresa ta algu inesperá. Den e kaso aki, un sorpresa pa Shimpi, ke men Shimpi ta bai a algu ku e no ta ferwagt. Sinta, skucha, ban wak ta kiko e sorpresa ta. Shimpi ta wak su palu di apel orguyoso asina. Tin 12 apel na dje. Ah, ban wak si Shimpi ta konta bon. Konta ku mi, muchanan. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, 11, 12 apel. Shimpi ta konta bon. Aki sinku dia mi ta hasi aña. E ta bisa, Mi ta invitá tur mi amigunan i mi ta traha un bolo di apel grandi. Ta kiko esei ta? Shimpi ta konta su apelnan un biaha mas. Konta ku mi, muchanan. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, 11. Aha, ta asina mes. E ta falta unu. Awor tin 11 apel so na e palu. Ta komportá! Shimpi ta grita su manise. Mi ta wak bon si, muchanan e ta wak bon. Ban konta e apelnan. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Si, tin dies apel mas so n'e palu. Tin un ladron! Shimpi ta grita. Mi tin ku hasi algu. Si sigui asina, nos no ta kome bolo di apel dia mi hasi aña. Shimpi ta konta e apelnan un biaha mas. Huh! Awor tin nuebe apel. Mi ta bai pone un waya rondó di e palu. Shimpi ta klaba palu henter dia. Ta bai henter dia, henter dia e ta klaba palu, e ta klaba palu. Ya, awor mi palu ta bon kuidá. Ningun, pero ningun hende no por yega mas na mi palu. E ta bisa esei hopi satisfecho. Ai muchanan, ocho apel mas so tin na mi pala awor! Shimpi ta grita rabiá. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho! Esei ta bai bira un bolo di apel chikitu dia mi hasi aña. For di awor mi ta vigilá mi palu henter dia. Shimpi ta sinta henter mainta banda di e palu. Mèrdia e ta haya hamber. Mi ta bai kome un kos bini, e ta bisa. Un minüt so. E ta kore bai, pero muchanan, kiko a pasa? Ora Shimpi yega bèk, Tin solamente shete apel na e palu. Esaki no ta leuk mas. Mi ta bai koba un buraku rondó di e palu i mi ta yen'é ku awa. Shimpi ta koba i koba henter ora. Na fin di dia e buraku rondó dje palu ta kla. E ta basha yen hèmber di awa aden. Un waya i un buraku rondó di e palu yená ku awa. Esaki sí e ladron no por kuné. Karamba! Seis apel maso? Muchanan, boso nan ta kere ku Shimbi por konta bon? Ban konta! Un, dos, tres, kuater, sinku, seis. El a konta bon. Awor mi ta bai sinta den e palu. Ora e ladron bini, mi ta gar'é den su garganta. Shimpi ta sinta riba un taki dushi den solo. Un ratu despues e ta pega soño te ke ta ta ronka. Ora e lanta tin sinku apel mas so. Esta tristu bo ta wak? Zebra ta bisa. Tin sinku apel mas so na mi palu. Podisé esei ta yega pa un bolo di apel masha chikitu mes dia mi hasi aña. Sinku? Zebra ta bisa. Bo no por konta? Ta kuantu pa, kuantu apel tin e palu? Ban konta. Un, dos, tres, kuater, kuater. Shimpi ta spanta i grita, Abo no por konta! Tin tres apel mas so na mi palu! Bo tin rason, Zebra ta bisa. Mi tin ku bai awor, pero mi ta bini bo fiesta di aña sigur sigur. Shimpi ta tristu ketu bai. Ta ken ta hasi aña sin bolo? E ta gruña. Shimpi ta bolbe konta e apelnan. Dos apel mas so a sobra. Su manisé tin un apel mas so na e palu. Ai, mañan mi ta bai si aña, Shimpi ta bisa tristu. No tin bolo di apel pa mi i ku mi amigunan. Shimpi ta subi den e palu i e ta piki e apel. Esaki ta pa ami, anto pa ningun otro hende, e ta bisa. El a sinta den e palu, el a kome su apel. Awe Shimpi a hasi aña. No tin ningun apel mas na su palu. Pero, ta kiko esei? Tin yen adorno den su palu i tur su amigunan ta pará rondó di dje. Nan ta kanta kumpleaños felis i nan ta duna Shimpi un bolo di apel grandi. Muchanan, boso a tende e storia? Awor boso sa kiko tabata e sorpresa pa Shimpi? Aha! Su amigunan a organisá un fiesta di sorpresa pa Shimpi i un bolo grandi di apel. Esaki tabata e kuenta Un sorpresa pa Shimpi. Muchanan, mi ta spera ku bosnan a disfrutá di e kuenta. Te un otro biaha. Ayo!